Mshelini Nkulukumba, Mr Shongi na Roger Man. Norito News, son of Dark. Mr. Ben on the best. Hi nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina. Hi nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina. Hi nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina. Hi yingisaneni mu byela maxaka ya mina. Xiropani hi nga cinca mahanyelo xiropani. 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 Tshika madzolonga. A nga cinca mahanyelo xiropani. Vutomi lowu a li basanga. A nga cinca mahanyelo A wu xiropani. ringani ku hanya ndhawu leyi famba hanya khwatini. A nga cinca mahanyelo xiropani. Ndhawu leyi laha ku rhula asotsu ni nyiketa hosi ya mina leyi nga ni kulisa wena xari ta ku byela timhaka ta wena kambe mina ni ta tlhela ni jika ni vula u nga chavi na wena. Ya i khala nhlupha mfana lexi xongi swa ku wena wa mhlupha lani ka ndhawu leyo, and then sweswi lava ku hi ku susa lani ka ndhawu leyo leswaku a vanhu va ta sala va tsaka hi ku wena xiropani khale vanhu va hlupha. Hi mina sweswi ni khulumaka mina bosi ya kona big ya Mashangani. Loko u nga tshembi sweswi famba u lavetela, loko u fikile sweswi ni ta fika ni ku nyela nhloko ni tlhela ni tsutsuma, a wu nga ta ni kuma hikuva sweswi se no ku nghenela mina ni liweho ni kuma. Ambassador Sport kumeke timhaka ta masangu. Mara sweswi a bisi ni ku ni fonela mina a tlhela ni WhatsApparela, mara mina no mi bloka ka WhatsApp nambe foni a ni yi khomi loko a fona hi ku misati wa wena ni jolile kuma ni xiphunta ku fana na wehe u nga phunta hleka wehe teka ti nga ni boha ngqondo hemfo ku lava ku cuvukisa wehe ni kuma mfoti a swi fanani mfo, ku fanele ku swi hlonipha na wehe swi ta ku hlonipha mfoti. Mina ni kuma mfoti a ni ku chavi wehe loko na ku tshemba mfoti ni ta famba ni ku lavetela ende loko ni ta ku kuma swi ta onhaka ka kama sweswi a mfana loyi wa rila, mfana loyi wa ni kuma a givele movha a ta fika la ni nga kona mina a ta rila ka mina big boss Rogerman wa ni kuma a ni byela swa ku wena wa mihlupha ene wena u hlupha vanhu va ku tala ka ndhawu leyo, so mara hinkwaswo ni kuma mfoti faneke mina wena mfoti sweswi hi vonana swa ku wanuna wa rhaka njhani, mara ma ni ku voni swa ku wanuna loko ni ku pfuka ni vona ka lisinya leri ni nga ni boka ka wena wa ni kuma mfoti. Mina mfoti wa ni delele mina mfoti a na ha tirhi hi leswiya swa ku swa kokwani hehe swi kwini swa swifulafula, mina ni tirhi swa swifula ni ku landza straight mfoti ta ku bosa xinkwa ora ni ku duvula mfana loyi i mfana wa mina ni murhandzi ntamu swa ni vava mfoti wa endli mhaka a mhaka fana na yaleyo mfoti wa ni kuma mfoti a swi endliwi leswo wehe wena xiropani wehe u lava ku tshika mhaka leyo endlaka hi ku ka kama sweswi no ku nghenela sweswi u ta twa munyu ka mavende ta ku nyela nhloko loko u nga ni tivi ene loko se ta ku nyela nhloko swi ta ku vava ene a swi fanele swi ku vava hi ku na vanhu va vavisa wena u va endle leswaku va nga tsaki emugangeni mhaka wena ka muganga wolowo ku fanele ku suka u ya ya ka khwatini u tshama khwatini leyi sweswi a wa ha laveki ka muganga wolowo wa ni kuma sweswi hi mina ni nga wu nghenela boss ya kona loko na ku tshemba swa ku mina boss famba u ni lavetela mara wena u nyela nhloko. Xiropani i nga cinca mahanyelo xiropani. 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 Ni ku swe mina xonge mfana wa nyonongwani ni ngo back endzhaku ka nsimu hi vuyeli ku ta byela wena xiropani timhaka ta wena no hlamala mi wanuna ku zemula mzimba ngo ku ndlopfu mara ya koma ngqondo kahle kahle vutomi la wena xiropani a ni kumu wo kahle kahle foni u hanya na tifeni khwatini kahle kahle wo vuyile yi nga khanyisani kahle kahle wena u ri u fanele u tshama ka khanyisani u tshama na tifeni kuloni wena kahle kahle ku pfuxela munhu kahle kahle wo pfuxa u lakilela wena ngopfu wo u lakilela wena le lo va la vulumati a wu gwenti ku hanya ni vanhu se leswi ni vuyile ku ni karhele vutomi la wena khale u hlupha la ndyangwini wa bava u kalisi wun'wanyana u punyela ni nhompfu a nhompfu ya wena leyo i punyalile siku la koho u ngo ku nguluvi loko yi handza tixinkwa wa yi tiva nguluvi loko se yi pfukunyuka. Dark va ku beboti wehe u tsutsuma u ya vitana nsati wa wena ni n'wana wa wena mi fika mi hlengela mi fika tlhambiwa futhi and wa li busy futhi se u lava ku ta biwa hi mina nyan'waka we so swi sula u ta khometiwa hi mina xiropani pfuka a nhloko ya wena kahle kahle i swelile kahle kahle a ni wu kumi tisa wena kahle kahle swo ndlela we u lava yini kahle kahle wo fane u ya hanyeka vakhanyisana hala mixenheni u ya tsema mixenheni wa vuyi la la u tomula u fene ngeligweteni ene la u tlhani vuya ta ku byela swin'wanyana ku leha loko un'wana koho loko ka ku koma ngqondo a wu tivileli un'wana loho lelo u nga vula xinela xinela lelala la mapipoka la ku loko ni famba loko ka mabyanyi u tivi lo tilile hi le n'wana lowo wena ene xiropani a mhaka wena hi leyi n'wana la u ta ku gwela kona ni u komba u huma mutini wa vanhu u kali u khuluma rito la ku. U na nsati munhu wa nga dyiwaka wena e u na nsati munhu a nsati loyi a nga saliwa hanti mina e xiropani yingisani ku byela jala mina ala wa koba wa mina laha alo ni u jala misi mabadi ya mina la ni nga na wona se ni kombela u yima kwalani xiropani we xiropani a wu tomule n'waka lowo ni kombela u huma leya siku rin'wanyani wena ku khingile u nyimani mabewula a wu kula u tsema mani mabewula lawaya ni ku byela timhaka leti ni ku lexi xa ntunga ya wena lexi ku hava munhu a nga dyolaka na xona se xiropani ni ku kombela leswi ku ri favor huma ndyangwini wa bava hina vutomi la hina hi na dyondzo ha nyimba ku hi tifene ku fana na wehe loko u vona dyondzo ya mutini wa wena fambisa swi sweswo.